Shiga ni hpe hkam dan nga ai Wunpawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja myit ga law. Ya ten kaw na, 2024 ning July shata 28 ya shana lu la da shiga ni hpe, ngai Lang Yaw Yung kawn tang madun sa wa na nngai. Myitkyina Manmaw lam ntsa Kunglaw mare hta laika hpaji sharin hkam la nga ai jawng ma ni, ya aten jawng gawk hte jawng lang rung rai ni, hkye hkyak ra kadawn nga ai lam jawng magam gun sara num ni tsun ai kawn chye lu ai. Ndai jawng ma ni gaw, myi na Myen hpyen gumshem dap lakhtak hta hpaw tawn da ai laika sharin jawng kaw masa lam amyu myu a majaw n lu sharin ai sha, ya aten mare kata na, shawa shara dum nta ni hkan mai byin ai hku tsang gawk ni garan nna, masut let laika sharin hkam la nga ma ai re. Laika sharin nga ai hta jawng gawk hte jawng buhpun palawng, jawng laika buk kanu ni sha n-ga, kaga lang rung lang rai ni mung ra kadawn nga ai lam, jawng sara num magam gun langai tsun dan ai kawn chye lu ai. Kunglaw jawng hpe ya aten tsang jahku du hkra hpaw sharin nga ai hta, Kunglaw Myut Dit mare hte, kaga ni nawn ai mare kahtawng hkan na jawng ma ni, hpyen koi yen wa ai jawng ma ni marai 300 daram nga ai re hpe chye lu ai. Jawng sara magam gun gaw marai 17 nga ai hta, KIO asuya ginjaw hpaji dap na sharin sara magam gun ni hte rau, mare kata na tsang shi awng da sai ramma ni, CDM sara ni pawng hpawm nna sharin ya nga ai lam, jawng sara num magam gun ni tsun shana ai kawn chye lu ai. Pangwa jahpui lam hku gun rai htaw shalai ai mawdaw ni hpe, May shata 20 jan ya shani kawn, ya aten du hkra pat hkum da ai majaw, mung shawa ni yak hkak nga ai lam, ginra masha ni shana wa ai kawn chye lu ai. Gun rai htaw shalai ai mawdaw ni hpe pat hkum da ai majaw, mung shawa ni ya aten gun rai n lu shalai la ai sha n-ga, hkrun lam n pyaw ai ten lu htaw da ai gun rai ni mung, manu ni garai tsaw mat ai majaw, mung shawa ni grau nna jam jau nga ai lam, ginra masha langai ya na zawn tsun ai. Jahpui Pangwa lam gaw gun rai htaw mawdaw gaw rai n lai ai, ra hkayi te mawdaw ai zawn re ni gaw lai nga ma ai law. Ya aten, Pangwa jahpui lam hta gun rai htaw shalai ai mawdaw ni hpe pat da ai rai tim, hkawm sa hkawm wa galaw ai mung shawa htaw mawdaw ni hpe gaw lai shangun ai lam chye lu ai. Lai wa sai May shata kaw na Pangwa ginra shara shagu ni hta hpyen masa laja wa ai majaw, ya na zawn gun rai htaw mawdaw ni n mai lai mat ai lam ginra masha ni shana wa ai hpe shi sawk hprawm ai shiga jaw da ai re. Mung masa shamu shamawt ai hta shang lawm ai majaw, Myen hpyen gumshem dap kawn rim ahkyak la da ai Lashu hkyuk htawng na bawng masha ni hpe July 28 ya shani bai shalawt dat sai lam na chye lu ai. Lashu Myen hpyen gumshem dap Hkalaya 68 dap hpe MNDAA, BPLA hte PLA pawng hpawm hpyen hpung ni kawn July 27 ya shani, Zepsi gasat zing la kau ai hpang, ya na zawn mung masa hte seng na Lashu hkyuk htawng kaw sharin da hkrum ai bawng masha ni hte kaga bawng masha ni yawng hpe shalawt dat ai re lam na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap Hkalaya 68 dap gaw Lashu nbungli dap a shimlam la ya ai ahkyak dik ai dap langai rai nna, MNDAA pawng hpawm hpyen hpung ni kawn dai hpyen dap hpe gasat zing kau ai hta, hpyen mawdaw 10 hte rau hpyen lang arung arai lalaw hpe mung padang dip zing la lu ai lam, laknak lang rawt malan hpyen hpung ni a shiga dap ni hta tang madun da ma ai re. Shiga ni hpe hkam dan nga ai Wunpawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja myit ga law.